When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, na, na, stand by me. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, and the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Stand by me. Yeah. Mabangil, ah. Mabangil, paanalo, ey. Masantos ya labi ed sikayon amin. Stick-O. Para sa enerhiya. Parad energy. Ta no birthday, antayo lay iter ed sisiak. Advance. Antoy agawa, ey? Hello po sa mga tiga Pangasinan. Tiga Pangasinan, amo diad Malasiqui. Diman ak binmalog. Diad Malasiqui. Pangasinan. Anggad college, wadman ak. Akin a? Eh, ta gabay ko. Gabay ko manpanggalato. Gabay ko manpangasininsin, gawaan da. Anggapo. Eh, ta komportable ak no maminsan. Eh, English, Tagalog. Insan amay panggalatok. Eh, no wala ed mall. Insan walay katongtong ko ya tiga Pangasinan. Talent man. Sarag to mansikreto. Mansikreto ya may katongtong ko. Iraramay Tagalog, iraramay kaiba, kunwari. Eh, insan walay i-share ko. O walay ibagak ya sikreto. Kunwari, diad best friend ko. Eh, di, agda anta. So, ibabaga min dua. Malabat. Gano? Ta gabay ko? Akin a? Eh, akin ey? Akin? Antoy agawa? Sakit so pagong ko. Ansakit so pagong ko. Siopay gabay koy Stick-O? And anyway, my name is Marjorie Garcia Olaran, and you are watching my video. Stick-O. And you are watching my video. Bye. I love you. Stick-O. Makapalon eh. Thank you for watching. Bye-bye po.